Samal ajal kui Tallinnas toimus protest protesti järel, teemadel, mis on meile kõigile väga tähtsad ja meid kõike mõjutavad, olin mina oma arvuti taga ja proovisin selgeltnägijate tuleproovi kõiki episoode vaadata. Kuradi põnev värk reis. Tema vaatab peeglisse ja näeb sealt, et ülevalt trepist üks kuju seisab ja natuke tahab allapoole tulla. Niisugune tuul käib. No kurat! See tähendab seda, et ma olen oma videoga natuke hiljaks jäänud ja teised sama relevantsed videod on kogu vaatajaskonna endale saanud. Kuid sellest pole midagi. Minu video on natuke enamat kui vlogimine või storytime ja koroona pole veel kaugeltki lõppenud. Edasised lained, uued tüved ja vaktsiinide lühikene immuunsus garanteerivad selle, et vähemalt järgneva 5 aasta jooksul tõuseb see teema perioodiliselt veel esile. Ja sama diskussioon, samad argumendid tuleb uuesti läbi pidada. Lisaks sellele rakenduvad paljud argumendid nendel protestidel teistele, väga tähtsatele teemadele. Teemadele, mis on samuti oma enda proteste tekitanud. Aga kokkuvõtvalt siis, millest ma siin videos räägin? No, ma räägin koroonaprotestidest. Täpsemalt koroonaprotestijatest ja nende motivatsioonidest. Nüüd iga protestija on erinev ja põhjus, miks nad Vabaduse väljakul olid, samuti varieerub. Nii et rumal oleks lahterdada kõik ühtemoodi lollideks, vandenõulasteks või õige asja eest seisvateks. On selge, et osa neist ei seisa mitte millegi eest, vaid lihtsalt tahavad tähelepanu. Kuid neid on vähe. Ma julgen väita, et enamus neist lihtsalt ei ole rahul sellega, kuidas riik käesoleva kriisiga toime tuli. Nad leiavad, et riik on nad hüljanud, valesid meetodid kasutanud või kasutavad seda kriisi meie eliidid lihtsalt ära. Kas riik tuli selle kriisiga hästi toime ja kas kasutatakse praegu kõige paremaid meetodeid? Ma ei tea ja mitte keegi teine ka ei tea. Sellel teemal vaieldakse Riigikogus iga jumalapäev. Ja sellele küsimusele, kui palju ollakse nõus kannatama, kui palju on see kriisi toimetulek väärt. Sellele keerulise küsimusele on Eestis üle 1 miljoni vastuse. Igaüks teab ise, kui palju ta on nõus kannatama selle nimel. Ja nendel põhjustel ei ole selle video teemaks või ühiskonna kannatused, meetmete õigsus või põhiseadus. See video siin ei räägi teist. Ma isegi ütleksin nii palju, et need diskussioonid peavadki toimuma, need hädavajalikud. Kuid argumendid ja väited, mida kasutatakse, peavad baseeruma reaalsusel. Ja see toobki meid teise suure osagrupi juurde. Reaalsuse eitajad. Ja nendest see video räägibki. Kust me teame, mida me teame ja miks osad inimesed seda ei usu. Selle video tegemisel kasutasin ma 2 koroonavastast allikat. Telegrami artiklit ning hoopis põhjalikumaks osutunud plakatit leitud veebilehte Stop Covid Eesti. Viimasega on üks väike probleem. Tegemist on venekeelse veebilehega, nii et mul tuli see auto tõlkida. Ma ei välista, et tõlke käigus informatsioon läks kaduma või muutus. Sellel vaatamata, kui teate paremaid allikaid, siis olge hea ja öelge mulle. Aga alustame siis. aasta lõpus hakkasid Hiinast lekkima teadusartiklid ja aruanded mingist kahtlasest viirusest ning maailmas kadus kontakt tervete linnadega Hiina südames. Hiina riik eitas ja varjas nii kaua kui suutis, kuid jaanuaris tuli tõde lõpuks välja. Hiinas on üks uus haigus ja riik on selle üle kontrolli kaotanud. Mis nendel alguskuudel tegelikult juhtus, on natuke segane ja vandenõuteoreetikutel on muidugi oma enda arvamused sellest. Kunagi tulevikus ma räägin ka neist. Aga ma ütlen nii palju, et need Hiina arstid ja teadlased, kes nendel esimestel kuudel haigusesse surid, arreteeriti ja hukati, on kogu selle koroonasaaga esimesed ja kõige suuremad sangarid. Kuid muidugi mitte ainsad ja muidugi mitte kõige viimased.
Selles videos huvitab meid, kuidas me teada saime, et tegu on koroonaga ning kuidas maailm sellele reageeris. Kui meil tekib ootamatult hästi palju haigeid, kõik sarnaste sümptomitega, tuleb esimese asjana aru saada, mis haigusega on tegu. Loogiline, eks ole. Esialgu välistatakse sarnaste sümptomitega haigused. Kui haigust ei suudeta tuvastada ehk tegemist ongi tundmatu haigusega, võetakse kohe proovid. Sümptomite järgi saab tavaliselt aru, milline kude on nakatunud ja kahjustanud. Sümptomite all mõtlema immuunreaktsiooni nagu kõhimine ja põletik, kuid ka verekeemia muutusi. Koroona puhul oli lihtne. Tegemist oli kopsuhaigusega ehk kopsukude oli kahjustada saanud ja oli selge, et viirus on seal. Proov võetigi kopsuvedelikust. See kopsuvedelik puhastati, kuni alles jäi ainult RNA. RNA on nüüd kõikide rakkude ja viiruste üks kõige tähtsama komponent. See on üks molekul, mis koosneb 4 väiksemast komponendist. Neid komponente kutsutakse nukleotiidideks ning nende järjekord annabki informatsiooni, mille järgi viirusrakkus töötab. Need 4 komponendid moodustavad hiiglaslikud ahelad, miljoneid pikad. Meie kopsuvedeliku proovis on väga palju erinevaid RNA-sid. Ja need kõik RNA-d denaturaliseeritakse ehk põhimõtteliselt tõmmatakse sirgeks, pestakse valkudest ja muudest lisadest puhtaks ning fragmenteeritakse. Seda denaturaliseerimist ja fragmenteerimist tehakse erinevate solventide, temperatuuride ja ensüümidega. Fragmentide otsa lisatakse primerid. Nüüd primer on üks DNA lõik, mille küljes on väike valgukene. See valgukene annab käsu väga spetsiifilisel ensüümil hakata kopeerima kogu DNA lõiku, mille küljes primer on. Need spetsiifilised ensüümid lisatakse kogu segule ja kõik fragmendid kopeeritakse 100 kordi üle. See kopeerimine on vajalik detekteerimiseks. Antud olukorras kasutati detekteerimiseks valgusmeetodit. Selle jaoks lisati kogu fragmendi segule uued erilised nukleotiidid. Nukleotiidid, mille külge oli liimitud helendav molekul. Ja nendest nukleotiididest hakati tegema DNA-d fragmentide kõrvale. Üks nukleotiid korraga analüüsiti ja siis järgmine nukleotiid. Ja siis järgmine, ja siis järgmine, ja siis järgmine. Kuni viimaks oli meil hiiglama suur andmebaas erinevatest fragmentidest, mis proovis olid. Nüüd arvutid lugesid kõik need fragmendid kokku ja nagu pusle ehitasid RNA uuesti nende kildude järgi kokku. Sellele järgnes lihtlabane tuvastamine. Me näeme ära, millised on inimese RNA-d, loomade ja taimede omad. Me teame, millised on bakterite ja viiruse omad. Nende kõikide jaoks on andmebaasid olemas. Antud viiruse tuvastamise tegi ka väga lihtsaks asjaolu, et sarnane viirus oli ka olemas. 2003 tuvastatud SARS viirus. RNA on viiruse kõige tähtsam osa, kuid mitte tema ainuke osa. Viiruse ensüümid saab tuvastada RNA järgi, kuna RNA-st need sünteesitaksegi. Ensüümide järgi saab teada, kuidas ta nakkab ja mis on tema nõrkused. Viiruse lõplik kuju saab näha röntgenpildi abil, kui terve viirus ekstraheeritakse ja kristalliseeritakse. Koroona puhul kulus kuskil 1,5 kuud, et me jõuaksime siia staadiumisse. Kusagil 11. jaanuariks oli RNA segveneeritud ja viiruse kohta kõik teada. Peamine põhjus, miks nii palju aega võttis, oli Hiina riigi salatsemine. Peale seda, kui viirusest on kõik teada, tuleb välja töötada meetod selle kiireks analüüsiks. Viiruste tuvastamiseks on 3 põhilist meetodit. Esimene neist on DNA-RNA analüüs, teine on mikroskoobiga tuvastamine, mis tähendab siis viiruse markeerimist või isoleerimist ja mikroskoobiga vaatamist, ning 3. on antikehade test, kus toodetakse antikehad, mis märgistatakse mingi muu molekuliga. Antikehad jäävad viiruse külge ja nende küljes olevad molekulid siis märgistavad viiruse ära. Ja mõnikord harva on ka teatud suhkrud ja valgud, mis viiruse külge kleepuvad ja need nähtavaks muudavad. Meetod, mis koroonakiireks testiks valiti, oli PCR-test. Selle testi puhul algab asi meile kõigi poolt armastatud ninaproovist.
See on selle testi kõige nõrgem osa, kuna ninas ei ole koroona kontsentratsioon eriti suur. See ebamugav proov tuleb võtta aeglaselt ja põhjalikult. Saadud proovis jällegi on mustmiljon erinevat bakterit ja viirust ja nende osakesed. Need kõik pannakse PCR-detektorisse. Esimese asjana proov puhastatakse ja siis hakatakse pihta. Proovile lisatakse nukleotiide ensüüme, mis neid juurde paljundavad. Need nukleotiidid, mis proovile lisatakse, on need meile tuntud helendavad nukleotiidid. Kuid ensüümid on natuke teistsugused. Need ei kopeeri kogu RNA-d, vaid väikest osa sellest ja nad vajavad spetsiaalset primerit, et üldse kopeerimist alustada. Need spetsiaalsed primerid on kinnitatud ühe erilise RNA-lõigu külge. See RNA-lõik on kopeeritud otse koroona RNA-st. Nimelt avastati 25 nukleotiidi pikkune RNA-lõik koroona sees, mis eksisteerib ainult koroonaviiruse sees ja mitte kusagil mujal. Kui proovis koroonat ei liitu primer mitte ühegi RNA-ga ja helendav RNA-lõik ei toodeta. Kui koroona on olemas, siis primer liitub sellega ja kopeeritakse lühike helendav lõik. Et detektor suudaks tuvastada seda helendust, peab olema helendavaid koroonalõike päris palju. Nii et keskmiselt tuleb viirust kopeerida 30 korda. Kõik 30 tsüklit saab ära teha 15–30 minutiga. Lihtne, elegantne ja kiire. Ja olekski nagu kõik. Antigeenide testid on viimaks ka turule jõudnud, kuid nende usaldusväärsus pole nii suur ja koroonavastastel pole nende kohta eriti midagi veel öelda. Seega niimoodi me teame, et see viirus on olemas ja et ta levib. Kuid on veel üks meetod. Me ei näe mitte ainult viirust, vaid me näeme ju ka selle mõju. Inimesi sureb rohkem ja haiglad on täis. Isegi kui meil poleks moodsaid detekteerimisvahendeid, on selge, et mingi epideemia on toimumas. See oli minupoolne väga lihtne kirjeldus DNA sekveneerimisele ja PCR-testidele. Ja sama põhjalik oli ka Stop COVID Eesti kirjeldus. Kuid ma igaks juhuks ütlen kohe välja, et ei minu ega Stop COVIDi kirjeldus ei pruugi ilma vigadeta olla ning jätab väga palju nüansse välja, kuna mitte kumbki meist ei ole selle teemaga päris sina peal. Olgugi, et minu ja Stop COVIDi kirjeldus neile protseduuridele oli väga sarnane, on meie järeldused millegipärast väga erinevad. Väidetavalt on PCR-proovid kõlbmatud koroona diagnoosimiseks. Probleemid seisnud meetodis endas, selle üksikasjades ja läbiviimises. Aga mis siis ikka? Hakkame ülevalt alla vaikselt lugema. Esimene lõik on siis sissejuhatus ja ma nõustun sellega. On tähtis, et me teaksime ja usaldaksime PCR-meetodit. Esiteks, kuna sellest tõesti sõltuvad inimeste sissetulekud ja mugavus, kuid minu jaoks on veel tähtsam see, et see aitab inimeste elusid päästa. Aga see selleks. Siiamaani on kõik hea. Teine paragrahv kirjeldab PCR-i olemust ja meil on siin 2 murekohta. See mustalt märgitud lause siin. Koroona on sekveneeritud. Me teame selle täpset järjestust, mutatsioonikohti ja mida isegi ta RNA-st sünteesib. Maailma Terviseorganisatsioon tegi täissekveneerimise 11. jaanuaril, kuid hiinlased arvatavasti varem. Paragrahvi lõpus on aga üks väga huvitav lõik. Ma tsiteerin. Ükski meetod pole siiski täiuslik ning nõuab täiendavat kontrollimist ja kalibreerimist. Seejärel on iga konkreetse PCR-protokolli väljatöötamisel mitu keemilist, füüsikalist ja muud parameetrit, mis määravad analüüsi tulemuse. Samuti mängivad olulist rolli juhuslikud mutatsioonid testimisel, ristsaastumise võimalus, inimtegurid ja kõik muu. Tsitaadi lõpp. See kõik vastab tõele, mitte ükski meetod pole täiuslik, kuid kontrollid, kalibreerimised ja füüsikalised parameetrid on siiski analüüsi protokollis ju olemas ja neid jälgitakse ja kontrollitakse pidevalt. Keemikud ja laboriülemad, kes keemikuid jälgivad, on ülikoolides üle 5 aasta õppinud ja neid on õpetatud ka vigu tuvastama.
kas teil on tõesti nii väike usk meie keemikutesse ja ülikoolidesse, et nad isegi ei suuda lihtlabast analüüsi protokolli jälgida ja aru saada, kui nad vigu teevad? Räägime korraks neist analüüsi protokollidest ka. Ülikoolid töötavad analüüsimeetodid välja. Nad kontrollivad oma meetodeid teiste analüüsimeetoditega ja panevad kokku statistika, kui täpne nende test on. Kõik see kirjutatakse teadusartiklitesse, mis järel masinate tootjad teevad oma enda testid ja loovad need analüüsiprotokollid. Protokolli kirjutaja vastutab suurte trahvidega, et tema protokolli jälgides vigu ei teki. Selle kontrollimiseks teevad riigid vahepeal pistelisi kontrolle, kus teiste analüüsimeetoditega katsetatakse proovide täpsust. Seega meil on mitu kontrolli ja astet, millede eesmärk on välistada vigased analüüsid. Täpselt sama tehakse ka teiste meditsiiniliste seadmetega. Öelge mulle, kus teie meelest see viga on tekkinud ja kus on meie kontroll puudulik ja miks te arvate, et see on puudulik? Äkki järgmised paragrahvid selgitavad. Järgmise paragrahvi esimene lõik on suhteliselt vinguv. Seega teile ei meeldi see, et PCR-teste kutsutakse kuldstandardiks, kuna see pole 100% täpne. See vastab tõele, aga mitte ükski meetod pole 100% täpne. Kui koroona PCR-teste tehakse protokolli järgi töötavate seadmete peal, on see 99% täpne. Me võime seda kutsuda hõbestandardis, kui see õnnelikumaks teeb, kuid see ei muuda fakti, et see on kõige täpsem, kiirem ja mugavam meetod koroona tuvastamiseks. PCR-meetod ei suuda tuvastada kogu viirust, vaid selle osa. Esiteks, RNA ongi viirus, kuid rakku läheb loovutama membraanist ja on endiselt viirus edasi. Seega RNA tuvastamine on viiruse tuvastamine. Näide oleks inimene skafandris. See on inimene ja see on inimene ning see siin kuulus inimesele. Ilma inimeseta ei teki inimese kätt. Inimese käsi ei teki niisama looduses, samamoodi nagu ei teki spetsiifilised RNA fragmendid. Kui sa leiad metsast käe ja järeldad, et see oli inimese oma, siis sa nõustud, et RNA fragmendi järgi saab tuvastada viirust. Järgmises lõigus teete oma enda ettepaneku, mida teha positiivse koroonaproovi korral. Kui PCR-test on positiivne, tuleb teostada täissekveneerimine, mis võtab terve päeva aega, plottimine, mis võtab 2 päeva aega ja ma eeldan, et ka röntgenpilt ja mikroskoopimine, mis võtab 3 päeva aega. Neid tuleb teha masinatega, mida on Eestis vähem ja mida oskavad opereerida vähemad inimesed, ehk tekivad järjekorrad ja kulu suureneb. Me peame tegema rakukultuuride peal nakkuvuskontrolli, mis võtab iseenesest juba nädalaid aega ja ootama sümptomite ilmnemist, mis võtab 10 päeva aega ja mis juhtub ainult 75% nakkanutest. Seega 2 nädala asemel peab inimene olema isolatsioonis kuid, kuni tema analüüsi tulemused selguvad. Kas te saate aru, kui rumal see tundub? Eriti veel, kuna sekveneerimine ja plottimine ei tuvasta ju viirust ennast, nagu te ütlete, vaid selle RNA-d. Ning plottimine ei tuvasta isegi RNA-d, vaid summa summarum fragmentide arvu viiruse sees. Ja mikroskoopimine ja röntgenpilt kirjeldavad kuju, mis on väga paljudel viirustel sama. Ja nakkavuskontroll samuti ei tuvasta viiruse tüüpi, vaid seda, kui nakkav ta on. Ning sümptomid võivad olla sarnased erinevate viirustega, mitte ükski nendest meetodist peale sekveneerimise ja PCR-testi ei tuvasta, mis viirusega on tegemist tegelikult. Ja te nagu tunnistaksite seda, sest et lõpus ütlete, et alles siis võime mingil määral rääkida viirusest. Ma tahan ausalt teada, millal teie olete 100% kindel, et teil on haigus. Milline on teie standard, et kui me teostame kõik testid, mida teadus teab, ja oleme sinu diagnoosis kulutanud üle 100 000 euro, siis saab mingil määral järeldada, mida kuradit? Naljakas on see, et kõike seda, mida te kirjeldasite, seda tehaksegi. Pisteliselt.
Osadele proovidele tehakse kõik need testid eesmärgiga kontrollida PCR-i täpsust, kuid ka tuvastada uusi tüvesid. Mis te arvate, kuidas me teame, et delta tüvi on Eestis, ha? Me teeme pidevalt kordusteste. Lähme järgmise paragrahvi juurde. See vastab tõele, et esimene artikkel, mis PCR-meetodit viiruse tuvastamist kirjeldas, põhines viiruse teoreetilisel RNA-järjestusele. See oli sellepärast, et neil alguskuudel polnud päris viirust võimalik saada, kuna Hiina riik ei jaganud seda. Aga nüüd praeguseks on igas riigis viiruse näidised olemas, segveneeritud iga riigi poolt ise ja katsetatud. Kas te mäletate, kui koroona esimest korda Eestisse jõudis? Ta jõudis sinna 2 katseklaasis. Ja nende 2 katseklaasi eesmärk oligi oma enda teadlastel kinnitada ja rafineerida PCR-test ära. Järgmine paragrahv natuke kordab ennast, nii et ma kordan need ka. Need viirusfragmendid, mida tuvastatakse, saavad tekkida üksnes viirusest. Need ei teki mitte kusagil mujal. Ja need ei lenda õhus ringi. Ja need ei nakka iseenesest inimesi. Kui sul on PCR-test, mis on positiivne, siis on sinu sees see viirus või on sinu sees olnud see viirus. Olgu pealegi, siiamaani väga lihtne. Ma ütlesin olnud, kuna vale positiivsed juhtuvad. See on fakt. Umbes 1–0,3% kõigist PCR-testidest on vale positiivsed. See on teaduslik fakt, mida on väga palju kontrollitud. Need vale positiivsed tekivad 2 kohast. Laboriveast muidugi, kuid ka surnud viiruse tuvastamisest. Peale nakkumist võib surnud viirus olla organismis 30 päeva ja see annabki selle vale positiivse tulemuse. Seega meetod pole süüdi. Meetod teeb seda, mida ta peab tegema. Ta tuvastab viiruse. Süüdi on inimesed ja loodus ning seda alla 1% juhtudest. Aga räägime nüüd siis sellest surnud viirustest. Kohe kindlasti keegi ütleb, et vaata vaid me, statistika tõuseb, kuna me teeme kordustesti surnud viiruste peale. No päris nii see ei ole. Haigetele ei tehta kordusteste ja inimesi testitakse ainult siis, kui nad on sümptomitega, ehk viirus on olemas. Või enne sümptomite ilmnemist, ehk kui nad just sattusid kontakti. See 1% inimesi, kes tõesti satuvad kohe pärast karantiini uuesti kontakti ja annavad vale positiivse. No see 1% on hind, mida tuleb maksta, et inimelusid päästa. Aga nüüd räägime CT-väärtustest. CT-väärtus tähendab, mitu tsüklit on proovi paljundatud, ehk võimendatud. Koroona puhul võimendatakse viirust väga palju, kuni 40 tsüklit. Tavaliselt 30 piisab. Põhjus on jällegi see neetud neeluproov. Nende proovide kvaliteet on väga varieeruv. Osad võetakse kiiresti, osad aeglaselt, osad on puhtad, kuid osad on saastunud osakestega kehast, mis takistavad ensüümide normaalselt töötamast. Nagu näiteks veri. Kuid hoolimata tsüklite kõrgest arvust on vale negatiivse protsent endiselt suhteliselt kõrge. Kuni 30% on vale negatiivseid. Mõelge vaid, tegelik koroona näitaja võib olla 1/3 võrra kõrgem. Kuid tegelikult seda pole, kuna need proovivõtjad, need on ikka korralikult tambitud, et nad võtaks selle proovi nii hästi kui võimalik ja nad topivad selle pulga sulle reaalselt aiu, kohutavalt põhjalikud. Kuid koroona protestijaid need vale negatiivsed huvita. Nemad keskenduvad vale positiivsetele, mis on ka vajalik. Seega vale positiivsed, mis tekivad inimvea ja ristsaastumise tõttu. Et neid vale positiivseid vähendada, tehakse tegelikkuses sinu prooviga 3 testi. 1 päris test ja 2 kontrolltesti. Esimene kontrolltest ei sisalda mitte mingit DNA-d ega RNA-d. See peab olema alati negatiivne. Kui see on positiivne, siis on ristsaastumine või masinaviga. Teine kontroll sisaldab sinu proovi. Aga sellele ei tehta pöördtranskriptaasi ehk kõige esimene etapp jätakse ära. Ehk RNA-st ei tehta DNA-d. Ja kui DNA-d seal pole, järgmised etapid ei toimu.
välja arvatud juhul, kui viiruse hulk on nagu meeletult suur. Ehk siis esimeste tsüklitega selgub juba midagi. Kuid, kui seda esimeste tsüklitega ei juhtu, vaid juhtub hiljem, on jälle midagi valesti. Ja kolmas on siis sinu proov, millele tehakse kõik etapid. Need kõik 3 proovi lähevad korraga masinasse, neil tehakse üheaegselt need tsüklid ja neile lisatakse samad ensüümid ja solvendid. Järgmine paragrahv tõstab probleemiks asümptomaatilisuse, nakkusohtlikkuse ja testide väga suure tundlikkuse. Esiteks, asümptomaatiline patsient on nakkusohtlik. Ta on vähem nakkusohtlik, kuid siiski ohtlik. Kui need viirusosakesed on tema neelus, on need ka tema suus. Seega tema hingeõhk on viirus täis. Palun tõestage vastupidist. Nüüd siis PCR-testide tundlikkuse kohta. Viiruse kontsentratsioon ja haiguse kulg on omavahel seotud. Haiguskulg on järgnev. Kõigepealt sa nakkud. Ehk viirust on väga vähe su kehas. Siis viirus hakkab paljunema. Ta paljuneb 10 päeva, kuni ta saavutab haripunkti hetkel, mil immuunreaktsioon hakkab pihta. Ehk sul tekivad sümptomid. Ja siis hakkab ta vaikselt kukkuma, kuni viimaks on viirusest jagu saadud ja ainult surnud viiruseks alles, mis vaikselt ära lagunevad. Kui proovi võetakse, siis ta võetakse patsiendilt, kellel on sümptomid või kes on just kontaktis olnud. See välistab selle, et kõige viimases etapis surnud viirust võetakse. Kõige viimast paragrahvi ma vast selgitama ei hakka. Kõik need küsimused ja murekohad, mis siin artiklis välja toodi, on päris ja need on teadlastele ka teada. Ja selle jaoks on astutud vastavaid samme, nagu pistelised kontrollid ja määramatus modelleerimisel. Räägime kiiresti ka statistikast. Stop Covid esitab Euromoni statistikat ja selle järgi Eestis, Taanis ja Soomes on suremus normaalne, nagu polekski mingit haigust. Ning see vastab tõele. Suremus on madal, kuna Eestis, Taanis ja Soomes on väga karmid piirangud. Siin on väga hea võrrelda olukorda riikidega, kus piiranguid polnud. Natuke alla kerides torkab kohe silma Prantsusmaa, kus pole üldse normaalset suremust, kus on väga imelikud lained seal sees. Ja ka Rootsis, kes üritas oma karja immuunsust luua. Kuidas sa selgitada seda? Miks just neis riikides on veebruarikuus nii kõrge suremus? Kas seal oli mingi sõda või kuumalaine või looduskatastroof? Ma ei tea, ma polnud seal. Aga vaatame Eestit edasi. Me lasime ka piirangud lõdvaks. Ja vaatame, mis siis juhtus viimase paari kuuga. Suremus oli 5 korda kõrgem. Kuidas te nüüd seda selgitate? Mina olin Eestis, mina ei näinud mingit looduskatastroofi, kuumalainet või sõda. Mis asi tapab inimesi praegu rohkem kui tavaliselt? Kas see on see kahtlane asi, mis inimesi paneb kõhima ja palavikut tõstab? Te nagu viitate, et see kahtlane asi on gripp. Kuid miks just gripp? Miks just praegu? Ja miks meie 10 aastat toiminud diagnoosimisvahendid nüüd meid alt vedasid? Ja isegi kui see on gripp või malaaria või mis iganes nime te tahate selle kahtlasele haigusele anda, mis Hiinast algas, tuleb meil ikka kehtestada piirangud. Ja viimane statistikalõik on siis meil kaasnevatest haigustest. 17% koroonasurmadest Eestis olid ilma kaasnevate haigusteta ja paljud kaasnevad haigused hullenesid, kui koroonanakkus tuli. Ehk inimene tapab ta algne haigus, mis läks hullemaks koroona tõttu. Ja sellisel juhul teie ei märgiks koroonalt üldse surmatunnistusele. Kuidas nüüd seda selgitada? Need 65 inimest, nad ei oleks pidanud surema. Nad oleksid võinud aastaid veel edasi elada. Kui koroonat poleks, oleks nad veel elus. Ning ärme unusta, et selle praeguseks aegunud statistika järgi siiski suri 17% ilma igasuguse kõrvalise haigusteta koroonasse. Nüüd see on fakt, et iga 10. üle 75 aastane inimene sureb, kui ta koroonasse nakkub. Ja iga 1000 alla 25 aastane sureb samuti. Iga üks meist peab oma vanavanematele otsa vaatama ja otsustama, kas te olete nõus nende eluga riskima. Mis veel parem, et haiglaid mitte üle koormata,
peaksite ise laskma neil surra ja enda vastutuse all. Meie riik leiab, et igale inimesele tuleks anda võimalikult suur võimalus ellu jääda ja nad haiglasse saata. Et me ei peaks haiglaid üle koormama ja haigeid ukse pealt tagasi saatma, piirame me haiguse levikut nii palju kui võimalik. Ning see statistika kinnitab seda. Kui haigust on vähe, nakkuvad haiglas olevad inimesed ja surevad. Ning vaid 6–20% inimesi sureb üksnes koroonasse. Kuid kui haigus on hullem, nagu praegu Ameerikas, on 90% koroonasurmasid üksnes koroonasurmad. Täpselt nagu meie teadlased prognoosisid, surevad üha nooremad ja nooremad inimesed. See muide on teie enda kasutatud viitest. Ning rääkides viidetest, minu viited sellele videole tulevad väga kohutavad. Mul on teadusartiklid, tavalised uudised, uuringud, arvamused, kõik sigrimniga segamini. Aga ma annan endast parima, et need video esitamisajaks korda seada. Stop Covidi viited on aga päris hästi esindatud. Enamus viiteid on teaduslikud või lihtsalt manuaalid ja nende eesmärk on kinnitada protseduure ja statistikat, mis on esitatud. Statistika osas kasutati meil siis Euromoni ja Ameerika CDC statistikat. Ning kui see statistika sobis veebruarikuus, siis ma arvan, et see statistika sobib ka praegu uute andmetega. Või kas te vaidlete vastu? PCR kriitika osas olid viideteks meil siis manuaalid ja juhendid, kuid ka esmased uuringud, nagu see Kormani hüpoteetilise RNA järgi tehtud PCR test. Artikkel, mis on nüüdseks aga aegunud. Mulle väga meeldis ka nende koroonastatistika hindav artikkel, mis ei ole aegunud. See artikkel väidab, et PCR testi ei saa pidada heaks meetodiks, täpselt nagu teie, kuid seda ei saa pidada heaks meetodiks, kuna vale negatiivsete hulk on kõige mustema stsenaariumi puhul 30% ja vale positiivsete hulk 1%. See artikkel oma kokkuvõttes vaidleb otse vastu teie ülejäänud jutule. Ja see on teie enda viide. Ja see on trend. Enamus kasutatud viidetest ja need artiklid kokkuvõtvas osas kiidavad riikide praegu strateegiat heaks. Kuid minu silma jäi see artikkel siin. Tegemist ei ole artikliga. Tegemist on kaebekirjaga ühele teadusajakirjale. See pole teadustöö. Siin pole uuringuid, siin pole statistikaid ning siin pole viiteid teistele artiklitele. See on hunnik tähelepanekuid ja küsimusi ning need ei rahuldanud teadusajakirja. Mul video all on üks viide põhjalikumale videole, mis selgitab selle kriitika möödapanekuid ja isegi paari asja, millega kriitikud täppi panid. Kuid need viited kokku tõstavad esile suurema probleemi. Mina ega teie, ega riigivalitsev klass ei tea, milliseid artikleid usaldada ja me ei suuda neid adekvaatselt tõlgendada ja me ei suuda ka tähele panna nende vigu. Kui ma veel noor tudeng olin, osalesin ma oma elu esimesel ja tänini viimasel protestil. Pronksööl. Okei, see oli nali, see oli jälle halb nali, andke andeks. Tegelikult see oli teaduse marss. Kui teadlased nõudsid suuremaid toetusi. Ning mul tekkis kohe üks küsimus. Miks me üldse raha teadusesse paneme? 1% Eesti eelarvest on nii väike kogus, et sellega vaevu suudetakse teadusaparaate osta, rääkimata uute avastuste tegemisest. Uued avastused, mis tänapäeval vajavad tuhandeid teadlasi ja tehnikuid ja masinaid, mis on linnade suurused. Põhjus on lihtne. Meil on vaja neid teadlasi ja neid teadlasi elus hoida, et lahendada Eesti spetsiifilisi probleeme ja et me ei sõltuks teiste riigi teadlastest. Ning et tõlgendada väljamaalt tulevat informatsiooni. Kogu meie ülikoolisüsteem täidab seda eesmärki. 1% aastas, 100 miljonit kulutatakse raha juhuks, kui riik vajab nõu. Ja nüüd, kus riik vajab nõu, ütlete teie,
et see kõik oli ilma asjata. Et meie teadusnõukogu ei küsi kõige lihtsamaidki küsimusi. Et nende enda uuringud on kõik täielikult puusse läinud. Ja et nad ei oska erinevaid artikleid hinnata. Mul on kahju, et te meie haridussüsteemist ja meie teadlastest nii madalal arvamusel olete. Selline huvitav või siis igav 40-minutiline video tuli. Stop Covidi lehte lugedes oli mul vähemalt põnev. Selle lehe autorite puhul on mul aga natuke raske seisukohta võtta. Nad pole rumalad, kindlasti mitte. Nende PCR-testi kirjeldus oli sama põhjalik ja korrektne kui minu oma. Nende kriitika selle meetodi puhul oli samuti põhjendatud. Lihtsalt see oli kriitika, mida on kõik teadlased juba esitanud ja ka ära lahendanud. Kontrollide, kalibreerimiste ja täiendavate uuringutega. See tähendab seda, et informatsioon, millele teil oli juurdepääs, on lihtsalt poolik või aegunud. Kui teil on siirad mured või küsimused selle meetodi kohta, siis uurige ja küsige. Tartu Ülikool teeb iga aasta teadusmesse, kus on päris bioloogid kohal ja füüsikud ka. Ning isegi Hendo Tõnumaa käis seal maakera kohta küsimas. Ning kui te tõesti ei saa sinna minna, siis kirjutage avalik kiri Delfisse või kirjutage emaili otse neile. Aga kirjutage see nii, et seal võimalikult vähe sappi lendaks. Siis on tõenäoliselt suurem, et nad vastavad ka. Kuid on võimalik, et teie informatsioon oli meelega poolik, kuna te olete pahatahtlikud või rahaahned. Sellele viitab see, kuidas te statistikat oma veebile esitate. Kas te tõesti ei suutnud alla kerida ja vaadata teiste riikide statistikat? Kas te tõesti ei tahtnud võrrelda, mis juhtub, kui on piirangud ja kui pole piiranguid? Kas teid see tõde ei huvitanud või te ei tulnud selle peale? Ning viimaks natuke sellest videost. See video ei veena neid inimesi, kes meelega esitavad poolikut informatsiooni ja valetavad. See video ei veena ka inimesi, keda ei huvita enam tõde, vaid soovivad ainult millegi vastu seista. Enamus neid inimesi ei suuda seda video lõpuni vaadata. Kuid ma siiralt usun, et enamus Vabaduse väljaku protestijatest pole sellised. Nagu ma video alguses ütlesin, iga protestija on erinev. Kuid ma siiski usun, et enamusel on piisavalt skeptilisust, uudishimulikust ja võimekust teiste arvamusi kuulata. See video on mõeldud neile. Ja kui me saame faktidest ühtemoodi aru, saame hakata koos mõtlema lahenduste peale. Nüüd siin videos jäi väga palju rääkimata. Kas ma teen veel ühe koroonavideo? No, see sõltub muidugi koroonavastastest, et kas tuleb uusi proteste või tuleb veel uusi huvitavaid allikaid, siis ma ei välista seda. Kuid seniks järgmise videoni.